Ганаровае консульства Славакіі ў Брэсце атрымала прапіску на вуліцы Камсамольскай, 34. Ва ўрачыстай цырымоніі яго адкрыцця прынялі ўдзел прадстаўнікі мясцовай улады, дыпламатычных місій у Брэсце, пасольства Славакіі ў Беларусі. Ганаровае консульства – гэта асаблівая установа. Візавымі пытаннямі тут займацца не будуць, а галоўны акцэнт зробяць на развіцці гандлёва-эканамічных і культурных адносін. Торгово-экономический проект. На первом месте у нас оборот мы недовольны, низкий, не тот уровень общегосударственных масштабах, да, и с регионами. Но остановили спад, идем вверх, но надо, чтобы это шло быстрее. Аб больш цесных эканамічных кантактах і павелічэнні тавараабароту паміж дзвюма краінамі казалі падчас урачыстага адкрыцця консульства і прадстаўнікі мясцовых органаў улады. Несмотря на такой достаточно скромный товарооборот, тем не менее он динамично развивается. И я думаю, что мы еще не раз будем констатировать, что он действительно достигнет, наверное, тех цифр, которые должны быть между нашими странами. Очень здорово, что именно Словакия здесь будет иметь свой флаг на постоянной основе, потому что город Брест завязал партнерские отношения со словацким небольшим, но уютным, красивым городом Вранов над Топлив. И если брать анализ экономического взаимодействия между городом Брестом и Словакией, мы имеем только лишь по этому году рост товарооборота 2,6 раза. Ганаровым консулам Славакіі назначаны Міхаіл Козіч, вядомы ў Брэсце бізнесмен, дырэктар гандлёвага прадпрыемства. Яго паўнамоцтвы будуць распаўсюджвацца на Брэсцкую і Гродзенскую вобласці. Мы понимаем то, что наши отношения между Словакией, братством Словакии и Беларусью, они должны укрепляться в разных направлениях, и в экономическом, и культурном, образовательном и так далее. Сделаем для этого все, что в силах Бреста, Брестской земли, ну и Гродненской тоже. Гандлёва-эканамічныя адносіны не адзіны накірунак дзейнасці ганаровага консульства. Яно будзе садзейнічаць і развіццю культурных і турыстычных сувязяў. Ганаровае консульства Славакіі ўжо дзявятае дыпламатычнае прадстаўніцтва ў Брэсце і пятае ганаровае консульства ў горадзе. Людміла Салзна, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».